Durante ne'e estudante sira iha Eskola Tékniku Vokasionál Indústria Katólika São João Paulo II Passabe uza sistema offline iha ezame. Iha vizita Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál foin lalais ne'e ba Eskola Tékniku Vokasionál Indústria Katólika São João Paulo II Passabe REWA, hodi haree direta sistema prosesu aprendizajen ne'ebé la'o iha eskola ne'e. Iha vizita ne'e dirijente Eskola Tékniku Vokasionál Indústria Katólika São João Paulo II Passabe aprezenta difikuldade sira ne'ebé durante eskola ne'e hasoru. Tuir Diretór Eskola Tékniku Vokasionál Indústria Katólika São João Paulo II, maski hasoru dezafiu barak, maibé sira-nia eskola uza sistema offline iha prosesu aprendizajen no ezame. Aprendizajen iha eskola ida-ne'e, ita tuir kurríkulu nasionál Timor-Leste ninian, prosesu aprendizajen hanesan baibain, maibé ita mós implementa iha sistema estuda, uza aplikasaun modelu HP Android no informátika ninian, tanba ita haree dezenvolvimentu be teknolojia agora mudansa maka'as. Entaun ita mós tenke la'o tuir. Tanba Eskola Tékniku Vokasionál ne'e iha departamentu rua, ida mak informátika, depois ho agríkola. Ba informátika ne'e mak ita ba prosesu aprendizajen loroloron hanesan baibain, depois to'o ezame, ita ezame uza sistema aplikasaun, uza aplikasaun ida ne'ebé offline, uza komputadór, depois bele uza mós HP Android. Tanba sá mak ita uza ida-ne'e, tanba ha'u haree katak, ya, mudansa teknolojia ba mundu ohin loron ita tenke tuir. Depois ita-nia be departamentu mós ligadu ho informátika. I depois agora mós bele ligadu fali ho ekonomia ninian bele tulun ita. Ya, depois liu ita bele hemat surat-tahan barak, ita lalika bele lakon surat-tahan, depois bele tulun mós mestre sira, ba depois ezame ita la korrije tan, tanba iha sistema ida-ne'e, estudante sira ezame hotu, depois sira bele hetan kedas, haree kedas sira-nia valór ida-idak. Jadi tulun mós ita. Iha aplikasaun ne'e, profesór ida-idak prepara pontus de'it, depois hatama ba sistema, iha komputer server, depois bele liuhusi komputer server, soe tuir router, ita bele tulun liuhusi router, depois estudante hotu-hotu asesu iha ne'ebá. Antes tama sira tenke hakerek lai nomor token, depois mak sira bele tama. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu no Tékniku Vokasionál hateten, Ministériu Edukasaun mós iha ona planu atu estabelese programa pilotu iha eskola balun iha munisípiu Dili, liuliu kona-ba sistema dijitalizasaun. Liu salas de aula sira maske simples, maibé ita haree katak ho situasaun ne'ebé mak ami presiza ita akompaña nafatin para atu nune'e prosesu ne'e ba oin di'ak liután. Tuir esplikasaun ne'ebé mak husi amu diretór eskola, ne'e sistema ne'e kapás, ne'e. Sistema ne'ebé mak agora ita planu hela iha Ministériu da Edukasaun, liuliu Sekretaria Estadu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, ita mós planu hela sistema dijitalizasaun ba eskola sira liuliu iha tinan ida-ne'e ita atu halo pilotu, ne'e. Tanba ida-ne'e mak ho esplikasaun amu nian ohin, ohin bele responde hela situasaun balu ne'ebé mak karik iha futuru ita sei instala pilotajen ida iha Dili. Tanba ne'e mak ohin ha'u hatete ona ba señór diretór sekundáriu ho Tekvok, tempu badak señór sei mai ne'e, para atu nune'e bele hetan informasaun mais di'ak liu husi amu, amu rasik nu'udar diretór eskola ho profesór sira, sistema ne'ebé mak karik presiza ita aplika mós ba eskola sira seluk. Iha okaziaun ne'e eskola katólika sira iha RAEOA hato'o mós sira-nia preokupasaun ba governu sentrál, liuliu kona-ba problema menus profesór no falta livru manuál sira. Ekipa kobertura, GMN.